Республикысе книгагудо-влак черетан акцийлан ямдылалтыт. Тиде арня мучаште библиотекылаште «Библиойӱд» акций лиеш. Ий еда эртаралтше акций тений 12-шо гана лудшо-влакым книгагудышто чумыра. Тудо могай темылан пӧлеклалтеш да могай площадка-влак лийыт. Рӱдоласе тӱҥ книгагудо мо дене ӧрыктараш ямдылалтеш. Йодыш-влаклан вашмут сюжетыште. Муралташ да кушталташ, тӱрлӧ мастарлык класс да модышышто шкем тергаш. Тыгайым колын, тӱвыра пӧртыштӧ улмо гай чучеш, но тыге огыл. Лишыл жапыште чон дене каналташ, шкем тӱрлӧ могырым шуараш йӧным книгагудо-влак пуат. Иктыже — Чавайн лӱмеш библиотека. Калыклык книгагудышто 31 апрельыште моткоч весела да оҥай лиеш. Кажне пӧлка у программым темла. Краеведений пӧлкаште, мутлан, Ираида Степанова да тудын пашаж дене палдарат гын, калыкле литератур залыште библиотекын пашаж нерген каласкалат. Але весе социал да экономика литератур пӧлкан пашаеҥышт лудшо-влакым Совет ушемыш пӧртылташ ямдылалтыт. «Мый Совет ушемын шочшыжо улам» площадка оҥай лияш сӧра. Книга ончер, тыгак Совет ушемыште лукмо значок экспозиций, тусо жап дене кылдалтше уш-акыл модыш да молат лийыт. Мемнан тиде площадкыште караоке. Ме мураш тӱҥална Совет Союз годсо муро-влакым, да фотозона тыгак пашам ышташ тӱҥалеш. Куштыжо горн, Совет Союз флаг, галстук, пионерский галстук, тидым чыла чиен и шке фотосюжетым ышташ лиеш. Тӱҥ книгагудо Россий кӱкшытан акцийыш 12-шо гана ушна. Тыге 32 апрельыште кечывалым огыл, а 15 шагат гыч 32 шагат марте чон дене канаш йӧн лиеш. Мастарлык класс, тӱрлӧ фотозона, интеллектуал модыш, квиз да ончер-влак. Чылажымат тыште уна-влаклан келыштарат. Акцийын тематикыже кажне ийын вашталтеш. Сандене организатор-влак ий гыч ийыш у площадкым темлат. Пырля лудына. Библиойӱд 2023 акцийын темыже тыге йоҥга. Сандене ме тӱрлӧ площадкым ямдылена. Пурымаште вигак книгагудыш возалташ лиеш. Тыгак молгунамсе семынак ятыр мастарлык классым темлена. Библиойӱд акций эре чолган эрта. Кажне ийын калык куанен толеш. Ик тӱжем деч шагал уна нигунам лийын огыл. Сандене теният ме лудшына-влакым чон вургыжын вучена. Книгагудын омсаже кажныжлан почмо. Рӱдоласе книгагудо-влакат лудшо-влак дене вашлиймашым вучат. Библиойӱдлан кӱлеш декорацийым, программым да вургемым ямдылат. Шушаш каныш кечын чынжымак шокшо лияш сӧра. Кажне книгагудо акцийым поснак кечын эртара. Тӱҥ библиотека 32 апрельыште гын, Валентин Колумб лӱмеш йоча книгагудо 32 апрельыште уна-влакым вуча. Тӱрлӧ жапыште эртарат гынат, чылан ик шонымашан улыт. Лудшо-влак дене чакрак лияш да книга деке утларак шӱмаҥдаш.